fachmańsko dorada. Osprawiał mi to kamrat, który się zajmował komputeroma. Obsztalowała go znajomo do swojego starego kompa, który, szło tak naisto powiedzieć, był w stanie śmierci klinicznej. Jak to zawdy było, los jest fałeszny. Pisała ci Radzinku swoja praca magistersko, kiedy w tym strawym już komputerze dysk odmówił posłuszeństwa. Maszyna nie poradziła startnąć. Słychać było ino głośne klupotanie głowicy. Siednął se ten mój kamrat ze jankorną flesą koło tej dziołchy, coś ich tam próbował pobajslować. No blank, nerwowa atmosfera w domu. Wiecie, dziołchał o czymś takim jak backup, czyli zapasowy plik, blank nie słyszała, a na tym dysku była jedyna kopia jej pracy magisterskiej. Ojciec, hajer na pensji, co ważne, mechaniker Firdermaschinu. Co pora minutek wlazował do izby, przysłuchował się klupotaniu, a można ino sprawdzał, czy aby młode zajmowały się ino tym komputerem, no i wylazował. Mamulka tej freli Kajsik cichuśko we winklu ślimtała, deczko to wszystko zetrwało, wyników ani zaboga, launa na iste kirchówno. Na ostatku ojciec tej istnej nie trzymał tej szpany, wloził zaś do izby, postyrcał decko dłuższy niźli zwykłowo, posłuchał jeszcze z tego klupania dysku, pokręcił głową, zamyślił się. Blank kniapnięty poszł ku drzwiom, ale na ostatku przełamał się i ciepnął do tej swojej cery. Jocha, ja wiem, że wy młodzioki wszystko wiecie najlepsi, ale ja ci godą. Ja bych tej putni wymienił wolej. Oj, więc pnioku.